Tuni-in ah nungin Abraham ciang i tung a, tuni-in ah Isaac innkuan sung thu, Isaac tangthu tawmkhat tomlak mahmah hangin ah, a diakin Piancil lian 24 pan 27 ah tengah Isaac nuntakna zia a kicing zaw deuh in ki-at a, tua lo a kibehlap toto, tua la a ki-at lo thukhun thak ah zong Topa Jesu ahi zong kua ahi zong gen in ah, ahi zongin ah a kigen lakah Abraham zah in Isaac pen tangthu kinak gen lo hi. Isaac in gimna zong thuak loh mah bangin ah minthan luatna zong tam ngah lo hi. Tua ahih manin tunin i nuntakna ah haksatna thuakten haksatna a om manin gualzawhna ngah hi. Halleluiah. Haksatna khitteh maw gualzawhna pai ei. Nang Pasian thu hangin haksatna tawh kalsuan na om cinten a, nang tungtawnin ah nang khangah tua nopna hamphatna na ngah kei leh a bana hong zom ding na tu na taten ngah veve hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Guak suak lo ahi ve. Guak suak lo ahi ve. Nang hun ciang nang nuamtak na pai theih leh nang mai, nang ma a pai ci ni ei. Na nu na pa in na phul khin hi, haksatna phul khin hi, cih pen tunin a gen nuam ka hi. Bang hangah Isaac in tua zah a thuak lo hiam cih pen Isaac simmawh nading hi lo a, Abraham in haksatna nak thuak lo khin ahih manin Isaac hun ciangin Topan noptaka paipih hi. Tua ahih manin ah Isaac hunah haksatna tam thuak lo hi cih thu masa in gen nuam ing ei. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. America in hih ciang a tun nadingin tampi tak haksatna na thuak a, tampi takin ah, kumpi ahi zongin, ki-ukna ahi zongin, Rosa, bang ai ta tua mi vomnu, Rosa na lai mangngilh zen a, mi vom kiman te lo bus tunga mi vomte in ah hih zah suahtakna ngah nadingin ah, tua numeinu Rosa a cih in ah lau vet lo taka mite simmawhna matna henna thuak a, bus tungah mi vom mi kang kikhen ding hi nawn lo cia a thuak ngamna pen tu-ah a min a gah a kilo ahi ve. A man thuak ahih cianga tua America kideidanna, vun vom vun kang kideidanna a om lohna pen khat in limtaka na thuak hi cih. Tua ahih manin ah Abraham haksatna thuakna hangin ah a ta Isaac in ah nuamtakin ah kalsuan thei a, nuamtak kalsuan manin ah tangthu nasia mahmah ama tung pan gen ding om lo hi cih pen tuni-in ah a kihanthawn hi hi. Guai hanthotna khat hong paisak kha zen in ah tha ngah lua ka hih ciangah maw, Abraham in genthei takin suktai totai in ah, a taina hangin ah a tate ciangin ah hamsa nawn lo maw. Tua hi ciangin tuni-in nang khangah haksatna na thuak leh zong maw, Pasian ciaptehsak ding a, eite in haksatna thuak ciaptehsak ding a, hun khat teh i zomte in nuamna tawh na kalsuan ding hi cih Jesu min tawh hong pulak hi. I genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Abraham khatna, Abraham le Sarah tapa a kisim taktak Isaac hi. Nungin Abraham in ta hau mata, zi bangzah nei ta? Thum. Ahi hang Lai Siangtho in zi a ciaptehsak pen Sarah bek hi a, ta a ciaptehsak zong Isaac, Isaac bek hi. Tua lo, a ta dangte pen Abraham suan le khak hi napi in ah khangsimna ah kha thu ah kisim nawn lo hi ci. A nihna, Abraham a pa vui ci-in. Abraham a sih ciangin ah Isaac bek tawh a pa vui lo a, Ishmael nangawn tawh kizom lai ve. Ishmael le Isaac in a pa vui khawm hi cih pen Piancil lian 25 neu 9 pan 10 kikalah limtak na ki-at ei. En, Isaac bek Lai Siangtho in ta a simsak ahih ciangin ah, a dang a simsak lohte tawh kizom nawn lo ding, kimudah ding, kitawng ding, kinusia ding cih lama i ngaihsut khak le na hi peuhmah lo. Ishmael in zong ka pa mah ci ei ve. Kei inn luah ka ih zenzen lo a hong hawlkhiat hangin ka pa mah hi ci-in a sih ni ciangin a pa pen lungkimhuai takin vuipih ei. Topa minthanna ngah ta hen. Tua pen phawk nuam. Bang hanga ken hih hong teelkhia ka hiam cih leh, khat veivei teh Abraham in Hagar le Ishmael hawlkhia napi in ah, hawlkhia khin ahih ciangin ah, kikhoi nawn kenteh, beh le phungin zong kiman nawn kenteh, nek le dawn zong ne khawm nawn kenteh i cih leh na hi vet lo. Na kiho, na kizuan, inn khatah tengkhawm lo bek hi a, a pa a sih uh ciang lungkimhuai takin ah Sarah kivuina hanah Ishmael in a nupi hanah a pa tawh, a ta, a sanggampa Isaac tawh lungkim takin vuikhawm uh hi cih pen tuni-in ah zong kong gen nopna thu keima kong lakkhiat hi. A thumna, ta neih nangin thu ngen. Isaac in ta a Rebekah tawh ta nei pah lo ahih manin ah ta a neih theih nadingin thu ngen hi. Guai, lamdang mahmah ei. Abraham zong ta nei thei lo thu ngen maw? Isaac zong. Zekhariah dongah Jesu hun a, Zekhariah te hun dongah tua dana a paito suak hi inah. Tunin khat veivei ciang maw, Pasian in na lamdang a bawl ding cianga ama tung pan nget ngaungau tawh hong piangsak se hi. Na nget ngaungau, na nget tantana na ngah van, nang zong man nei na sa a, Pasian in zong man nei taka hong zangsak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Hannah zong tua dan mah ahi ve. Ci ngaih ciangah nakpi tak thu ngen, mite in maizum lakah zong zum mahmah ta maw, ta deih lua, a neih theih lote mi simmawhna zong tuak. Tua ahih cianga ei zong hih lai khawngah zong tua dana i lungsim neu thei e. Gentehna inah ei bel i kamlawp thei mahmah inah, mi kiteng kal khat zong pha nai lo, naupai lo maw ci maw? A kal khat zong en tunia mopawi bawl in aw, a mai kal ciang naupai lo maw na cih kha uh a leh, keimah mah zong thei leng tawm khat na tal uh i uh cisak le maw? Tua dana ei kamlawp thei mahmah e. Hannah te hun lai zong tua dan mah om ahi ve. Ta na neih ciang nei lote simmawh ahi maw? Na sa lo ciang thu ngen ahi ve. Thu a ngen le ngah, Samuel piang. Nawi a tep theih nawn lo ciang limtaka khoi, nau a oih a kep a nawi piak nangawna, nang pen thu Pasian kiang pana ka nget ta na hih maninah mawkna nong koih lo ding hi, Samuel aw, ci-a nakpi tak lungdamna tawh Pasian apapin a kamciam mah bangin a ta nawi tawh a kikhen nawi a tepsak loh khit nungah Eli, siampi Eli kiangah ap ci zen ve aw. Ei hi leng, kei hi leng ka kha siat de maw? Nauno khat siampi Eli kiangah ap cih pen. Ahih leh tuninah Eli te, Samuel te, Hannah te tangthu a gen nuam kei kei zawh a, tuninah Esau le Jakob a pian nading pen a piang maimai hi lo a, thungetna ta tawh a piang hi, ci-in pulak nuam ing ei. Isak in zi a neih mana a piang hi lo. Isak in zi a neih khit cianga thungetna tawh a piang hi. Tua ahih manin ei pen tuninah thuciam tate hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu Khazih Olive mual panin a lentoh zawh cianginah ni 10 nungzuite le nungzui dangte mi 120 in thu a nget. Ni 10 sung a nget khit ciangah Kha Siangtho hong tu a ci, hong kibua hi inah. Tua hi ciangah na khempeuh pen kilawmsakna tawh, leitung ngeina tawh a piangte pen leitung ngeina kici a, thuciam ta i cih pen thungetna tawh piang hi. Tuni inah thu na khat peuhpeuh thu i nget kul hi cih tua in gen nuam ing ei. Tua ahih manin ah ta neih nadingin ah Isaac in thu ngen tangtang hi. Tang nei a Esau le Jacob piang in ah, tapeng nei masa hi ci. Thumna ah, a lina gen leuleu ni, a lina ah kialpi tung. Pasian in Abraham sam in ah Kanaan gam a tun ciang kialpi tunga, kialpi a tun ciangin Abraham pen Egypt gam a tai hi. Egypt gam a tai tak cianga a zi hoih lua mahmah ahih cianga, ka zi hong ci leng, nang min hong ngai in ah kei a lawmpa hong that ding ahih ciangin ah, tua sang ka sanggamnu hong ci leng kuaman that lo ding hi, cih kammal Abraham na zang hi. Lai Siangtho sungah Piancil 26na ah, Abraham hun lai mah bangin ah Isaac hun ciang kialpi hong tunga ci maw. Ahi zongin Pasian in thu khat hopih in, na pa i galtaina, antawkna Egypt gamah tai nawn kenla, Abimelek kumpi omna Filistia gamah kihem in ci. Halleluiah. Haksatna maw, Pasian aw zakna ding hi, i haksatnate. I haksatna tu ciangin maw, Pasian in dan hong pia in ah ngaihsun lo ding hi hang. Khat veivei ciang na dam loh ciangin, i nat i sat ciangin, i daupai loh ciangin, Topan dan hong pia, bang mawhna nei ka hiam, bang sepkhialh nei ka hiam, ci pahpah kei in. Topan dan hong pia pahpah lo hi. Isaac pen Pasian aw a zak ding haksa mahmah a, ahi zongin kialpi a tun ciang Isaac in Pasian aw za hi. Halleluiah, khut beng ziazia dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Pasian aw za lian ve. Isaac, na pa kial tun lai-ah Egypt gamah pai kei in. Tua la tai nawn kei in. Mun dangah tai inla, Filistia gam kumpi Abimelek kiangah taisuk inla, tua lai thupha hong pia ding hi. Na suan na khak pung ding hi ci mawk e. Na pa a cihtakna thaman na ngah ding hi ci-a lungdamna aw za hi ve aw. Tunin maw, na lungkham ciangin Pasian ngaihsunsun lecin Topan lungdam aw na hong zasak ding hi. Na zak ngei loh na hoih hong zasak ding hi. I lungkham ni mah hi lo maw, Topa i kisap pen. I kisap ni mahmah aman zong hong dong nuam pen Pasian a nei hi hang ei. Tua Pasian minthanna ngah ta hen. Tua Pasian kipahtawi ta hen. Tua Pasian pen eite hong it Pasian hi a, hong mawhsaksak Pasian hi lo hi. I nunga i hihkhelhte zong hong dan tuaktuaksak Pasian hi lo hi. Mi a mawhsaksak Pasian i neih loh manin ah Topan minthanna ngah ten i lungdam mahmah hi. Tua Pasian pen a biaktak hi. Lungnop loh theihtheih nadinga dan hong tuaksak, lungkhamna hong tuaksak lo hi Topa pen. Ei zong i tate maw, i tai ciangin ah a nunga a hihkhelhna hanga a tai hi lo hi ve. Tum tua mahmah a hihkhelh hihna hanga a tai pak hi ve. A tawntung a gimna ding a tai hi lo hi ve. Tua mah ziau a a kikhelna tai hi ve. Kikhel kei phial zong dan kituaksak nawn lo. A yang pa kulh cin kulh cia ia le. A zi a nunglam khat a, a nungkal a a zi cih a heh suak ahih cianga a phawk kik leh kal nih pai khin pen a lu kiuhsak vat cih khat hi lo hia. A zi in a bang a le na mai mah, na zen se leh bang cia mah. Tua dan khat in ah, tua ciang gensak ni ang, amau bel thunuam hi in ah, a kiza zong khasia kei in cin maw. Tua ahih manin ah Isaac in zong kialpi na thuak kha a, a hiang ama kialpi thuak pen Egypt a taisak lo ahih manin ah hamphatna ngah hi. Tua lai-ah bang hampha hiam cih leh a zi kisut lo. Amau zong a pu mah na sun in, a pu hi kei, a pa mah na sun in ah, bang gen hiam cih leh, nang Rebekah nungak, numel hoih lua mahmah na hih ciangin ah ka sanggamnu hong ci ning, kici leuleu amau zong maw. Pute mah kisun hi, halleluiah. Pate mah kisun hi. Tunin bang a kisun ding hiam cih leh, eite pen kha thu a kisun ding maw. A hoih lam a kisun ding. Ka lai ka pa kikhop hat mahmah, ka nu kikhop hat mahmah, kei ka hat loh zen pah mah ngal a, Kawlpau dan a ngal uh mah ta cih dek tak khang en hoih kei in tua bel. Ka lai sai dek suai Satan khem zawh om kei ning ci ding hi ve, amen. Aina, ka pa hat in kei kul kei na cih khak vele kingah lo hi. Ka nun thu ngen ngen ei ngen kul nawn kei cih bang om nawn lo. A hoih lam kisun ding, amen. Tua hi leh Pasian zia nang zong Pasian hopihna ngah de. Abraham kialpi thuak in, Isaac in kialpi thuak in, tua kialpi sung hi ve aw, Pasian aw a zakna. Tua haksatna sung hi ve aw, Isaac in Pasian aw a zakna. A zakna na sim le uh cin no zong na khitui luang inteh. Na pa Abraham thuman mahmah a, thutak a hong zuihna thaman ci lai hi ve aw, ama thaman bek hi lo maw, a pa thaman nangawn a ngah to lai hi. Halleluiah, lungdam hang ei. Pasian pahtawi zel dih nei khutbetna tawh. Halleluiah. Tua gen pak in ah, tua tak ciangah kumpi Abimelek in ah amau sanggamta cih hanga a pa banga a zi kisutsak lo in ah bangci a zi a man om, a om, bangci diam aw, a ngaihna uh a kina, a ki bangci diam aw, a kilah nai laitaka a khuadak, kumpipa khuadak tawh a kimuh leh, ei ziate unau cia zia banga kilen thei, nupa hi lo dia, cia a dotsak leh, bang dang khem na hia nu, na lawmnu hi, a cih leh, hi mai, ci kei leng no hong sutsak ding nei ciang uh a, na khuapihte, na gam mite gilo lua, mi zi khawng sutsutsak ahih cianga tua ka cih hi ci. Aw hi maw, ka gam mite tua zah gilo ahih leh, tua kipat in ah hih Isaac pen a sanggamnu a cih pen a zi hi in ah, hih a simmawh a om leh tua kipat kuamah kidawm lo ding hi ci lai, hah kha lai, kumpipan khahsak lai hi ve aw. A hut dan maw, tua an tawngna a omna nangawn ah zong maw, Pasian in ka sanggamnu a cih pen a lau luat man ahi ve. A gam mite a lau pen a hu ding kumpipa in tua amau nupa hihna a kikawi laitak a muhkhak pen amah a lungkim lo. A lungkim lo pen a gam mite in tung pana hong dal thei ding, nang palik hong pia lo, bangmah security hong pia lo ding na hih cianga tua mah ka cih hi ci. Hi maw, tua hi leh tu bang siah ken security hong pia ing ei, lai-at. Tua kipanin Isaac a zi tawh, Rebekah tawh hoihtak om ahih manin ah kuaman sut thei lo dinga, a nawngkaisak om leh kidawm lo ding hi, kithat ding hi ci-a a gam a lai kha ahi ve. Pasian hoih dan. Topan a mite kem hi. Topan a tate kem hi. Topan ei hong kem hi. Haksatna zong hong kem hi. A lauhuaina migilo khut sungah zong hong kem hi. Topa minthanna ngah ta hen. Lungdam lua hiang. Ngana ah Isaac in zi nei ci-in ah, ngana lutsak kha ing ah, a nihna ka lutsak ding hi-in khin nuam nawn lo kei ciangah. Bang hangah Isaac zi neih ken hong gen ka hiam cih leh, denin zi neih lam gen khin, a zi neih dan hong gen nuam ka hi. Isaac in maw, kum 40. Dente nuai-ate bel a tomin ah no, vaiba zong khah mai leng hoih in cin gen man nawn kei ni ah. Ngana pen Isaac in zi a neih hun ciang Isaac zi ding pen a pan zonsak in Isaac in okay ci hi. Amen. Tangvalte okay ci ngam diam? Pate'n hong zonsak ding hi ta ung ei. Halleluiah. Halleluiah. No zi zong leu cin kum thum kihal sung khawng zong de. Ko hong zonsak leu maw? No pian ma kum pana kipat tu na kum ciang hong zonsak de. Hong muang lel sin vua. Halleluiah. Aina. Abraham in Isaac in zi nei hun tai cianga cin a nasemte kiangah samin zi na zonsak in. Aw bangci zon di. Ka sanggampa tunu ci leng kithei pen in cin. Ka sanggampa Nahor a omna ah na pai inla, tua lai-ah pai lecin tua bang tua bang na om dingah tua ci ding hi, tua ci pen nong ciahpih ding hi ci. Tua pen Nahor tunu Rebekah, Laban sanggamnu. Tuni-in ah hih thupi mahmah ka sak hi. Bang hangin ah Isaac zi aman zonsak hiam cih leh Esau in zi nei baih mahmah in ah Kanaan mi Hit nupi khat a tenpih cianga tua a it lo mi khat a ta Esau in a tenpih ciang a innkuan sung nuam thei vet lo ahih cianga a nu dah lua, a pa dah lua. Innkuan nuam bangci lam theih ding. Esau in hong lungkimsak lo lua hi. Esau hi kei, a zi hi. Amen ci ngam kha ngei maw? Ei khawng mo a i om ciang i omnate kitawngtawngsak i leng hoih lo diam a. No bel tua ci lo na ciang hong gen ngam hi ngei. Ka gen nopna ah, tu lai hunah i gen nopna ah bang hiam cih leh upna a gen nai ve. Upna. Ci le sa va hi nawn lo. Mivom mikang cih zong, Zomi Zomi lo cih zong gen thei keng. Upna ah hong nawngkaisak dingin ah zi khat nei in to khat sang a tamzaw ah kun ngeungau ding zong pasal uthuai sam diam a ta. I ut hia le. Ente nan piangno bang hi le ut vet lo de cia maw? Halleluiah, lianpi bangin kei ut lo ci khin tai ven. Tua hi a kisam mahmah. Tua hang a ken hi hong at e. Tua hi cianga ka behte, ka phungte mah na zong inla, na pai inla, tua lai na pai lecin na, amah ahih dan ding bel gen lang sau luai cianga hong kilang dinga, tua pen hong ciahpih in ci-in ah Isaac zi zon dan pen Piancil lian 24-na nampa hi. A pa zonsak dan pen, Jacob in okay na ci pah lianin a tunpih cianga aw nuam lua in Jacob zi pen Tua hi cianga tuni-in ah Esau in ah zi tuak khial ahih cianga Isaac-te innkuan sung, Esau in ah hin tuak hi cianga maw, a nute khasiatna, hehna, thangpaihna pen Esau in ah thei ahih cianga zi tuak ka ngei, zi ka nu le ka pa deih bang khat zong ning in ah, ka sanggampa ding zong hih dan luang ai le cin a man zong in Esau a zon le zong maw, a kua zong Ishmael suante khat zong leuleu lai e. Tuak khialkhial e maw? Bang hang a pa dong lo, ama hoihsak a gamta. Tua hi cianga Isaac zi pen bangzah a thupi hiam cih leh, a pa Abraham pana kipat a zon uh ahih manin ah, hong piangsuk, hong namtui ci ni. Aw, a gukna tawh gen kha in ah, a gukna ciangin ah Isaac zi maw, Isaac zi zong tua dan mah hi in ah, Isaac zi na na gen kha zong a gukna. Isaac zi zong, Isaac zi pen zong Abraham zonsak, Esau zi zong Isaac zonsak. Tua hi cianga nambat gukna tungsuk hangin ah, tua lai munah ka gen nop, nambat gukna gen sung nin ah, ka gen nop in maw hih hi. Lai Siangtho bel Pasian deihna banga a kitung hi in cin, i gen khin lel Pasian maisak hen la. Ahi zongin hih pen hih kammal pen ka zak cinla thang pia mahmah sia, multiple culture pen tu laitak sem koi ta i siapa Service, Brother Service in a gen hi na. Gukna, Isaac in thupha pia ci maw? Isaac le Isaac pen, hello, Esau le Jacob pen Esau in thupha a ngah ding ahi ve. A yang a zi hanga Esau in a nu le a pa maipha mu lo. A zaw diaka a nu maipha mu vet lo. Tua hi cianga a maipha muh ding pen deih ta. Tua hun ina Isaac kum 137 a pha ci zong om ina, Service 130 kim hi ding hi cin. Isaac pen kamsiatna tawh kum 130 a phak ina, kim a phak ina ci ni, a tihciah Lai Siangtho kia lo. Kum 130 kim a phak ina a mit in khua mu lo. A mit in khua mu lo teh a si dih kisa pah ahi ve. A si dih kisa pah ahi cianga, kei pupa gam ah paita ding ka hih manin khua mu lo ka hih manin ah thupha kong pia nuam hi, thupha ngah nadingin Esau aw, an kuang nuh in ci hi ci. Ci ni. Hih lai-ah khat hong gen nuam ing ei. Leitung mit a tot hangin si ding hi pahpah lo hi ci ve. Leitung na haksatna i tuak hangin maw, i kha a puk pahpah ding a ngaihsun lo dih ve. I lawp loh ni ciangin maw, i kha a dawng, kha in taisan, Pasian in taisan cih dan a ngaihsun pahpah lo ding hi ci. Amen. Halleluiah. Tua hi cianga Isaac in a si ding kisa hi cianga thupha piak ding pen ngaklah deuh ahi ta maw kici maw? Hih a cih zawh kum 50 dam lai ei. Kum 50 dam lai ei. Tua hi cianga Isaac thupha pen Isaac in thupha a piak Jacob hi a, tua a piak kikal, a si dinga a ki-upmawh le a sih kikal pen kum 50 bang dam lai ahih manin ah, bangbang ahi zongin ah, kha thu i muh zawh lohna hangin ah, i leitung nuntakna ci diam maw, i kha nuntakna pen thanem lawh lo ding hiang cih etsakna hi ci maw? Halleluiah. Halleluiah. Mittawt hang a si pah ding hi lo hi. Tua pen Isaac in na mangngilh kha hi. Sinai dek lo ahi cianga, tua khit cianga kum 50 dam lai. Tua ahi zongin ah hih pen hih a piang ding planning pen Pasian gel ahih cianga aman tua a na hih thu hi. Ahi pen kankuat thei lo maw, tua bangah a nasep pen kankuat thei lo. Ahi zong en i et, ei et dingin ah, tunin khat veivei ciangin ah, i kha lamah, i taksa lamah maw, i mial ni, i tel loh ni, i khasiat ni, i heh ni, i dah ni khat a Pasian thu lawhsak lo ding hiang. Amen. Halleluiah. Khat veivei teh kei bang hi in ah, i tangval lai khawng in ah, upate khawng in ah hong cingawh pian kha leh, tua tung zan vak bel meipi tawi lo dik ahi ve, cih khawng a kinuak thei lo hiam a ta. Ahi na, guitar ka tum le zong hoih tum lo dih cih dan khawng a maw. Tua dan a maw, i leitung ci le sa le Pasian thu pen meh thei lo ding, zomsak lo ding. Amen. Bang hang? Khazih hanga eite Pasian bia, upate hang hi lo maw, upate hang hi lo. Kahla lian 3 a neu 29 bang cian se, lametna om thei lai ei man phunphun pahpah dek huai lo hi, ci maw. Tua hi cianga thu khat la khat pen leitung le kha thu, biakpiakna le maw leitung thu i meh khak loh ding Topan deih mahmah ei. Mittawtna le thupha piakna pen meh ding deih lo. A mittawt hanga thupha pia ding hi lo in, a hun a kun cun kuancia thupha pia ding hi zaw hi, cih pen etsakna. A yang hih lai-ah pen mawhsakna hi lo ei a din, mawhsak khuan om lo ci ni. Sagihna ah, aw, cing ta mate. Cing baih se le. Nai lai en kha kei a. Sagihna pen bang hangin Jacob in thupha ngah cih tua maw? Esau in zi tuak lo ahih cianga thupha a piak ciangin ah, a zi Rebekah le Isak in Jakob pia nuam maw? Tua hi cianga tuni in ah eite in ah thu tampi tak ngaihsun a i nuntak ding cih a gen nuam hi ing ei. Isak a suah a kipah, a suah in a pa kum 100, a nu kum 90. Isak a pa Abraham in meihal biakna a piakin kum 13 pha. Isak kum 37 a phakin a nu Sarah in nusia. Isak kum 40 a phakin zi nei. Isak kum 60 a phakin tapeng nei. Isak kum 70 le a phakin a pa Abraham si. Isak kum 137 a phakin a tapa Jakob thupha pia. Isak kum 180 nungta. Esau le Jakob in a pa vui. I genna khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam e le, worship te Jesu min khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Oi. Nuamsa ing ei. Nai hong cing vat in ah. Nai cing disak loh pi a cih dan khat a.